vun lo sut men sehla thok cih ding. Hmaisabik ah mi tampi cun tu ih na hmel an lo hmuhnak hi veikhatnak la si men thei. I cun ah khan zo ti kha a lo thei lotu a um ding ka zum. Cun ah khan hmaisabik ah nangmah khi zo na si ti vek kha hi vun sim ta pei maw? Aw, ka hmin cu Zalian Tluang ka si. Jason Lian. Hi kha ka dothlengnak hmin a si. Ka pa ih suahnak hi Ticir khua a si i, Lairawn ah ka piang i, Lairawn ah ka seilian i, tlawng hi BA English in ka ṭheh i, nupi ka nei i, fate panga thawn ka si, lungawi. Wow. Kan miphun, mipum tal pung hi ṭha ka ti, an ti ṭhuai mai phot si hi. Si. Men lo i tui, a rel zo vekin tui kan AGS si. Upper Chin Union ah khin President na si ta ka thei te. Chair. Oh, Chairman. Si, Chairman si. Vun ruat hnik uhla, tlangval tete tla tampi bawm pek rualrual in pacang fa panga nei i meithal cerek lak i tlang hi awl lo dan ding hi ti fa nei dah lo cun nan thei lo ding nan fa nei cin cun hi mi tu i vun sim hmanh ah khin wow rori si. Kei hi tlangval ka si ve lo. Fa pahnih ka nei ve maw? Cun ah, fa nei cin cun na sacrifice nak hi dang rel ṭul lo in tu khi ka lung i tong nasa. I kum 4 sung caan na pek i pum na peknak parah hmaisabik ah ti na parah khin, from the bottom of our heart kan lungawi, kan thinlung taktak in kan lungawi si timi kha lungawi thu kan lo sim duh. I tu hi kan dothlennak kum 4 sungah ti na vun thlekhlai, na vun zoh khi, na vun zoh i na vun ziangtinkim na vun khaikhin ah khin ziangmi hi na lungawi, na lung a hmui, ziangmi hi, ziangmi bik hi, ziangmi so na lung na riah lo sia timi kha nangmah i the personal maw, mipi pakhat dinhmun in a ram sungah, mi a ramtang um tikah na feeling te malte mipi i vun hlawm ta pei maw? Aw, hmaisabik ah lungawi thu in sim i, kei tla ka lungawi, Min Aung Hlaing tla lungawi thu kan sim ding maw ti hi ka ruat ṭheu i a san cu, century sungah hin tuvek chance hi a ra sal kei maw ti khi ka ruah ringring ṭheu mi si. Kan Kawlram, Myanmar ram hrangah change tuah theinak ding chance hi tuiṭum hi golden chance rori tiin ka pom i a zo bik kha lungawi thu sim ding cu ka thei lo i sinan, miphun hrangah kan ṭuan ngah timi kha ka lungawi lawlaw. Kanmah khal ṭuan nuam kan ti i harsa caan a um, kan ṭap caan a um, mitthli tlak caan a um nan, kan duhdawtmi hrang i hnaṭuan hi a nuam i kan ngaizawng hrang i pangpar lawh tla kan phur vekin kan miphun hrang i harsat tuar khal i rak nuam thotho. Kei feh ṭul caan, bang caan ziangkim ah duhdawtmi hrang i hnaṭuan a nuam i cunah kan miphun kan duhdawt a si ahcun miphun hrang i hnaṭuan hi a har a um lo ti hi keimah i ka hmuhmi si. Cun har na timi ti le na lunghmuimi ti zongah cun har kan timi cu si kum 4 a si a thawk lam in van rel sehla. A dothlengnak kan rak thlir dan bang aw lo um khawm kha har ka ti. I ziang tiang ha feh kan duh, kan goal le bang a can aw lo. Khami karlak i adjust awk kha le rak uico tilian thlir i rak thlir ṭul caan khi a um ṭheu i ṭhimnak ah kan thawk pek ihsin kan ralkap form duh dan kha a bang aw lo hnga le. A ṭhen in revolution ka kum 1 hman a rei lo ding ti ruat an um lai ah kei tla cu kum 5 hman ah kan ṭheh lo ding. Ka pa phei cu nan neh lamlam lo ding in tin rak dawnmi kha si. Cumi kan vision level bang aw lo tuk i hnaṭuanmi kha, ground i hnaṭuannak ah cun har cu ka ti lawlaw. A pahnihnak ka van rel sehla, hrinhnam kan buai tuk hi har ka ti. Himi cu har ka ti lawlaw, kan kekarnak ah. Kan thinlung hi kan Laimi lungput hi, hi ai in kau deuh sehla, hi ai in zalen deuh sehla. Cun mimal te kan si i, himi mimal te lakah a thleidan awknak hi thei tawp in hai hlo thei sehla ti hi keimah i ka beisei ringring mi si. Cumi cu har ka timi si. I lungawinak lam, lunghmuinak lam tiah cun ramleng, ramsung ramleng kan ti kei, a dihka ramleng i kan miphun duhdawttu minung hi zat kan nei hi ka lungawi i, cun tuiṭum tluk i kan ṭanrual hi a um kei maw, kan a bik takin kanmah Falam thuanthu ah le phei cun Lairawn Laitlang a zo vek ti um loin kan ṭanrual tum bik si ding ti hi keimah in ka ruah tikah hin tuiṭum kan dothlengnak i kan lungrual dan, kan ṭanrual dan ka hmu i, cumi cu ka lungawinak ti sisehla, ka lo sawn ngah maw cu ka thei lo. I miphun hrang i hna ka ṭuan ngai kei cu ka lungawi timi te kha sisehla. Lungawi nasa, cule atu kan hrang kan vun rel sehla, kan boruak hi ruangah khin ṭhen hrekkhat tete ti ramleng um pawl ah khin ruahnak phunphun hmuh dan tete kha um tikah ṭhenkhat cu phur zet pawl dah phur lo ta an um men thei. I a ṭhenkhat cu a beidong zong, a beidong zong i um men, la um men thei. Ti a, am dan ti vekin la an um ta si men thei. Cu ang pawl hna khan ziang din si, ziang mi sin sawmnak, ziang mi thu sin sim duh? Hitin kan ti ṭha kai, rinumnak taktak. Laimi cu vapual khi kan hmang ringring i kanmai identity tholangnak ah. Rinumtu taktak hi harsatnak kan ton caan ah hau kha lang ṭheu. Miphun duhdawttu taktak khal harsatnak kan ton caan ah a lang i tiin ka hmu i, minung cu si pawlkom kan si i, feh sual thei, pah, bah pang thei, kohhran ah hman, ṭum caan le kai caan kan nei i, cumi ah ka van rel ringring ṭheu i, mi tunah, thawng kha kum khat le ti tui dothlengnak ruangah khan ka rak tlak ah khan in von kai cia cu in duhdawttu ngaingai le in duhdawt lotu cu kan thei mai. Zoha in seherh ngaingaitu ti cu an lang mai. A ṭhen cu in tlansan hngal i biak theih loin an um thluh. Cumi lai ah a ṭhen kan rualpi in duhdawttu cun, ziang khal le kan tuar khal le kan in ti i ka ruang tla an rak hawl i ṭih cing tein. Cumi ka van rel duh cu tunah kan miphun in harsatnak mal kan tong kan ti kei, kan von duh thu kan von sam lonak te tong. Himi i kan beidong a si ahcun kan rinumnak kan ti kha kan question awk a ṭul. Miphun kan duhdawt kan ti kha kan question awk a ṭul. Curuangah kan mipi hnen i ka sawm duhmi cu, Laimi in a si kha, vapual thinlung pu kan si kha kan rinum a ṭul. Kan miphun hi kanmah hau kho. Ngolsan awk khal le kanmah thotho si tuar ding. Kan phatsan awk khal le kanmah thotho tuar ding. Ka paih nawn lo kan ti khal le kanmah thotho kan tuar ding. Cun a dihka cu a netabik i pakhat ka von sawm awk duhmi cu kan rak tel lo emaw, kan rak phur nawn lo khal a si len, do ding i miphun hrang i a pen suaktu a liam cia pawl in ruahsak uh la. Cun hinah a um lai in kan thih tiangin kan do thotho ding, ke kan kar thotho ding a si tikah, nanmai hrangah lo duhdawttu tampi kan feh vivo thotho ding i, in thlauthla ding maw, in ṭanpi ding maw timi kha cu nanmai thutluknak cu a si ko ding. Amah lawngte hinah miphun duhdawttu, hei tawpi suahtu, nauhak, nunau ti um lo, kan zaten hinah ground ah tampi kan um lai timi kha in rak theisak uh. Minung cu harsatnak kan ton caan ah zoha rinum ngaingai, harsatnak kan ton caan ah zoha in duhdawttu ngaingai ti hi a fiang ṭheu hau kho timi te kha ka lo sawm duh i cunah tun hi harsatnak kan tong a si i kan duhdawt a ṭul caan bik a si, kan rinum a ṭul caan bik a si i kan ṭanlak a ṭul caan bik a si timi khal kha, ka van sawm aw bet duh a si cu ka lungawi. Si lungawi na sim dik i, hihi minung, khi ziang ti pei, rualpi lak khal a ti, cule a khoinak zawn kan tah khal ah khin, vun ti sehla, vun sipuai zong vun rel khal ah kan paisa kan nei lai ahcun rualpi hi a tam duh nasa. Cun, celebrity a vun si khal ah kan vun awng min lai, kan lar lai ahcun khi, thei dah lo hman in sungkhat tin khan mi khi in sungkhat duh man ding maw, am yu to chen ne maw. Kan cun ah khan, sinatein rup tin vei khat vei hnih thil pakhat ruangah khan harsatnak kan ton tikah khan kha ang pawl kha, cumi hong ṭheu i, cun ah khan minung 100 um bang sehla, cumi ah khin in duhdawt ngaingai tu kha pakhat lawng dah si men thei, aw 10 dah si men thei. I cun ah khan, tu hi na relmi ah khan a kim zet i, i cu rualrual in, kannih hi cumi kha cu minung tah khi rualpi vek le, sipuai zong tah ṭhim. Asinatein kannih kha miphun kan si. I cun ah hlon tla theih lo. Laimi si ka duh lo ka ti kha len Laimi ka si. Ti, tui Falam, tio hrinhnam, Kan si, Falam kan si, ka duh lo ka ti khal le a ngah cuang lo. Ṭhenkhat cu keimah le Laitlang Kawl ram suak ka si ti, Laitlang hi ka thleng dah lo. Asinain ka duh duh lo khal len Laimi ka si, Falam pa ka si mai. I ṭhenkhat hna cu mi kha, mi a zohtu pawl ah khan nan um men thei, asinain na DNA hi, ka DNA hi hlawt a ngah lo. Kan ṭan a ṭul. Tui nan hmuhmi AGS pa tak hi. Mi tu ren le ka thawnginn thu lan a ti. A duhdawtu in a rak hawl. I an feh, kan feh ro ding, CNO, CNDF la. Cun ah khan nan ṭanpinak, in ṭanpinak hi a ṭul. Na duh lo khal le nangmah na sinak cu na sinak a si. Michael Jackson hman midum in sin a rang ah a thleng awter i a hlawhtling cuang lo cu ti aw. Thleng ngah cuang lo. Thanakha vun thuh awla zan khat lawng daih ding. Oh, makhatte lawng daih ding. Nunau pawl makeup nan thuh le cu mal tel nan mawi luak, luak si lo sawm. Sinain mai nan vun phiah ahcun nanmah gel ah nan suak thotho. Bum ngah lo. I cu bang thu ngai in ziang so kha hlan ah khan social media lar nasa ka ti. Korean nu si kha surgery a vun tuah, a vun tuah i mawi tak tein vun suak i pakhat pa nih vun nei i fa vun nei cun kha amah nu hmel original hmel pawt an ti, a buai an ti ka ti. Kha vek kha kan si. Redu sawmi cu mah la, kanmah la, kanmah kha kanmah kan si ko. Midang kan um cuang lo. Cun ah khan beidong hlah usih. Kan ṭang sinsin pei. Tu hi na sinak cekci a lo testnak. Tio sui le, sui acid le tu meisa nan test ti si lo sawm. Cumi caan ah kan um ti ka ruat. Si ko lo maw? AGS. Dik lo ti. Ya, ya. Si, na i ro mi kha i vun sim, i vun sim, mipi ti. Nanmah i in sim tam lawng ah khan thu an thei i, a caan le kha kan rak i that rei theu man thei. Cun ah khan hi sup lo in sim awla. Cun atu kan CNO CNDF ralkap hi cak sin ke kan kar thei, kan kar theinak ding ah ziangmi si kan ṭul ti na ruat? Kan ṭulmi cu vun rel sal a tam nawn ding i, a ṭika cu keimah i kan cak sinnak ding ah ti, pawlkom pakhat kan caknak ding a si ahcun leadership, kan leadership a ṭhat. Cu vek vun rel le atu i leadership hi a ṭha lo maw si ti question a ra suak ding i mah le mah tla iang lo ding. Sinain pawlkom thil feh dan phung rere ah, pawlkom pakhat a hlawhtling ding cun kan leadership a fuh lawngah cun kan tumtahmi a bang awk tla ṭul. Kan leadership ihsin kan goal kha felfai tein clear zetin kan mipi ah kan than thiam i, kan mipi zate kan pom tlang i, kan goal kan fiang i, kan feh tlang thei lawngah kan tumtahmi hi kan hlawhtling ding ti keimah i ka hmuh dan a si. Pawlkom rere, pawlkom pakhat tumtahnak thleng lo a si ahcun kei cun leadership fail tin coach ka chiah ṭheu i, mah lawngte cumi i Bible zong in kan von ti ve kei, thazaang ka ngah ṭheu em em cu Kaleb i ṭongkam te kha ka von san ding i, Kanaan ram an do ding an thlah lai, minung 12 an fei, pahnih lawng an in do ding an duh i, cumi i Kaleb i ti mi cu Bawipa kan par i a lungawi si ahcun ti hi kan pawlkom hin ṭhangharnak i kan hman hi ka beisei. Pathian kan ti lungawi ṭul kan hlawhtlinnak ding a si ahcun, cumi ah kan political goal ah zumnak kan neih a ṭul mipi in pakhat. Asinain zumnak cu tuahnak tel lo cun a thi ti a si i, zumnak ringawt in feh khal ngah lo i, ground ah nasa te i tuahnak thawn in ke kan kar ding, a ram leng ah sumpai thawn in nasa tein ke kan kar ding. Cuti kan feh si len cu kan tumtahmi hi kan thleng ding tiin ka ruat. Cun tuiṭum kan dothlengnak hi tumtahnak nei cia i tuah kan si lo, zo khal zero cop i feh kan si tikah kan zir a ṭul. Zo vek khal kan ti ke. To ground um khal sela, ramleng um khal sela, kan political chu kui a feh dan hi a rang tuk i, himi ah hin kan zir awk hnatsat a ṭul timi kha ka hmu i, cumi kan leadership a ṭhat i, kan tumtahmi ah zumnak kan nei i, kan zumnak cu a tuahnak thawn i kan tinung thei i, Bawipa kan parah lungawi si ahcun kan hlawhtling ding ti kha ka run rel duh i, a hlan i thil thleng le ziang maw kha relmi si loin hmailam kan kekarnak dingah cuti kan feh a si ahcun kan hlawhtling ding ti kha keimah i ka ruahnak si. Lungawi. Cule tu i sawtnak ko. Cule tu ṭhimnak ah mitu i na run rel duakmi ah khan kanmah sungah khan ṭhenṭheknak te, thleidannak tete kha a um i, kha kha cu Kawl pawl, Kawl ṭong sisehla, Yi, Mi Jiang ti te Kawl Laitlang le Kawl ram kan um tikah, Khavi ruang kha tampi impact um ding tiah khan ruat sehla, kei ka rel duh sawnmi cu a leng ihsin tu propaganda ti media hmangin, social media hmangin kha, Kawl ṭong hmang sehla tuikhui mi tampi a um. Cumi kha ṭhenṭhek in kha tahṭhimnak ah ti, khami kha playnak ah a hmang ṭheu i, cumi ah kha mipi pawl kha zeitin si na sim duh hnga? Japan pawl in Taiwan an do ah khan annih kha kherkhen hrin hnam 12 an rak um ve in ka thei, khami indigenous tribe pawl kha. Cumi an hmanmi cu an hrin hnam karlak ih thu kha ṭhenṭhek awknak ah an tuah. An hlawhtling zet. Tui kannih CNO khal ih kan ralrin dingmi bik cu khami kha, ralthuam ih hmang ih in tuah rerotu tla an um ko, kan zatein kan thei ko, kan ralrin a ṭha khami kha, cumi thang ih kan, tunai kan awk rori ding ka hmu ih thang ah hrin hnam zawng ih buai ding le a ṭhenṭhek aw ding in thang in kam rero ih, awk ngahmi tla cu tampi a um in ka hmu ih himi ah, khai ṭhenṭhek awknak ih an hmanmi strategy kha fiang tak ih thei in, a himi huat awknak le el tei awknak ah hmang lo in, cun Lairawn Laitlang timi tla, ka sim ringring ṭheu, mimal te kan si. Mimal te kan si ih, ṭhenṭhek aw thei kan si lo ih, um khat ih kan suah ṭul ih khuitawk kan um khalah, one voice tein kan feh thei si len kan Lairam hi keimah ih ruahnak ṭheu ahcun kanmah CNO, CNDF in hma kan hruai thei ding ih ṭhatnak lamzin ah, lamzin dik ah kan fehpi thei ding ti khi, ka ruah ringringmi khal a si ih ka rak confident zetmi tla a si. Cumi ah tu in run sunmi ah ṭhenṭhek awknak cu, biuha pakhat in run hmanmi a si. Hrin hnam in an run hmang ding, ṭong in an hmang ding, region in an run hmang ding. Asinain kannih Falam mi le sa kan ti ke bik takin cumi lengah Chin mi khal kan si len, kan ṭong a bang awk lonak, kan region a bang awk lonak hin in ṭhenṭhek lo ding timi kha, kan thinlung ah kan zate kan ken thei ding ka beisei. Himi biuha run hmangtu pawl kha, lungrual te ih kan do thei ding kha thupi bik ding, ka rel duh a si. Ka lungawi. Khami pakhat lo sut bet mi cu tu hi, ziang ka ti pei, Kawlram kan zoh tikah ti, ṭhenkhat tu sakhan lak cia mi ti vek kanmah Laimi lawng si lo himi Kawlram huap ah khin, Taluk China hmangin maw, India hmangin maw pressure phunphun an pek. I tu kan dinhmun zoh tikah, kan mi, Zapu hi te, kon Min Aung Hlaing hi, international relation ah khin, Russia siseh, China, India ah khin a ti ṭhat zet in an lang i, an ṭuan tlang thei zet in an lang i, cunah, pressure a phunphun a pek hngai i, cumi lawng si loin kanmah tual, amah Kawlram sung rengreng khalah khin hmun tampi kha lak ciami kha SAC ralkap pawl an lak sal rero tikah khan, cumi parah khin ziangtin sin, ziangtin na tungtat hngai i, ziangtin si kan Laitlang i a thlen lonak dingah ziangtin si tuah le a ṭha, ziangvek si na hmuh dan, na thlir dan kha sim ta ve maw? Ziang ruang bik ah so? Hi cu, keimah i thlirnak in ka run rel men ding i. Kei cun, tui, himi, uico ralkap kan ti ding maw, himi, Sakasa hi a run hlawhtling ciamco tin tla ka hmu lo. I tui an lak sal le nak hmun tampi khi, kiangkap ram hnen pawl i pressure ruang i a culen lawlaw se kan ṭawlhlan i a chin i, ya i kian hi a tam sawn in, ka hmu i, cumi ahcun kannih kan Lairam cu tuini tiangah kan lak ciami hmunram hi kan pek salmi cu a um hrih lo. Himi hi lungawi um zet in ka hmu i, himi kan kham theinak ding ahcun, ralrin a ṭulmi pakhatte ka hmuhmi cu kan von neh hnuah hin kan dawngdah ṭheu deuh cu a bang. Tui ṭawlhlan hi tui ṭhimnak ah khua pakhat kan tumtahmi amah a khua neitu, a ram neitu nan von lak tlukin thlahdah awknak maw? Cun tui Lairawn lam i kan cangvaih dan keimah hmuh bantawk himi, Kali Tamu kiangkap le himi Ṭaungpaing lam Magui kiangkap i kan cangvaih dan ka hmuh cun khua pakhat maw kan duhmi kan von ngah tluk khan kan ralkap pawl kha malte kan ralkap kan ti ding maw kan hruaitu pawl kha dawngdah ziknak cu a um. Asinain khami kha dawng dah lo i kan lak thu i ral a daih sung kha kan build up caan i kan lak thiam cu a ṭul rori ding. Tun khal CB in tla operation tuah ding kan nei lai, kan tuah ding i cumi kan tuah thluh a si khal le rebuild kha, refit an ti maw? Cumi kha nasa tei kan tuah i kan ralrin lo ahcun kan duh lomi cu a thleng thei rori a si nain tu hrih ahcun kei cun thlaphan um tukin ka hmu lo i amah lawngte thlah dah awk le tha thlah ding cu kan si lo. Nasa te i kan rebuild i kan refit awk a ṭul rori cumi lo si len tuah ding kan nei tam tuk lai i cumi a karlak i pawlkom pakhat le pakhat karlak thu ruang i a bahlahmi tampi cu a um ko. Asinain tun tla NUG lam khal hina ground ahcun reform an tuah aw ve nasa i kanmah lam khal in reform kan tuah kei i thil ṭha ra suak ding timi kha cu beiseinak ka nei. Keimah cun a nei ngai hi a ya le tui lolo se ṭawhlan hi a chih ni a ya i an sipmi hi a tam deuh sawn in ka hmu i cuti thlaphan um ding tin ka ruat lo i kan mipi lam 2021 i kan dinhmun le tui kan dinhmun kan zoh cun kan dinhmun hi a ṭha tuk tin ka ruat lai thotho. Ka lungawi. Okay, lungawi. Cucu ground ahcun mipi ralkap kan dinhmun hi a ṭha zet ko tinak si te. Si, si. Cucu mi tu na vun relmi ah khan a thupi bik i a point, keyword lak sehla cu an duhmi, kan duhmi kan lak ṭheh hnu ah khan kan daithlang a si bik ko a dang te. Si, kan first priority kan nei ṭheh, kan nei ciar i ti tui dothlengnak kan feh dan hi. Khami first step kan vun ṭheh khan malte cu si kan cawl hahdam deuh tla kan ti ding maw? Kan vun hahdam deuh kan ti kei cu, cumi khi cu a um cio, na Lairawn lam khal a um, Khampat kan vun lak cun malte ralkap lam hahdam deuh kan ti ding maw, thlahdah kan ti le cu an lungawi lo thei men i, vun hahdam i lolo se cu hi kan ṭheh phot a si timi lungput deuh khi a um in keimah in ka hmu. Cumi ah next plan pawl i felfai te hruaitu nan run tuah i kan chiahpiak awk thei si ahcun, a sinpi tuk ko tin lolo se ahcun keimah hmuh dan si ka lungawi. Lungawi tu malte tu sut ding nei lo nei bet i a tam nawn lo ding maw? Tu i CNDF lut duh tete ralkap pawl hrangah te ziang vek in si sangka nan ong i zo vek si contact ding te vek maw? Nan khi lut duh tete hrangah te sawmnak vek na vun nei ta bai maw? Aw, ralkap lut ding hi kan ṭul rori miphun pakhat cun a miphun a kilhimnak ding cun thazaang lolo se cu kan revolution ahcun might is right si mai. Cun ah thazaang kan ṭul i a ra lut tu ding i kan sangka on dan ti ahcun zo vek khal kum 50 tiang kan mai dan bu sung kan ngan ahcun kum 50 A phone line ṭha lo a bang. Alright, tu ahcun abi kan ADS kha vun sawm sehla, a um lai maw? Aw, kum. Okay, lungawi, mitu kan thu sut dingmi kha ka ṭheh lo i ti. E khai. Tu hi na thim si lo sawm. Keimah maw? Okay. Si, si, tu. Ka umnak kha ka kiangkap ah ciang offer hlan run suah cim soi khi ṭhawn lo ngah nawn lo. Okay, okay. Cule tu mitu ADS kha ti ka lo sut duh betmi cu tu nang kha mi tam sawn cun thei lo men ding kan ADS si, mi fel tak si, patling tak a si, mitu ta vun rel vekin fa panga nei i mah lawng tu hman khi thla vun ngai khin a nupi ka fa le ngai din an a si lo men thei a nu a si ding ka zum ke cu. Ziang kha lo le, a dinhmun kha vek si. Cuvek cingin kha ram hrangah khan nunnak an pek i, caan an pek i, an ruahnak, an fimnak, an thazaang ziang tin kim an pek tluk mi fel taktak le mi fit taktak a si. I cunah khan mi rinum zet a si timi kha ka lo sim bet duh i. Cule tu mino tete ti kan theih hna khan kan dung himi MJ kha vun malte vun kir duak in, ṭhenkhat cun kha khi yang ti ding Laitlang lam lawng kha kan thei ti. Himi UCR kha kan thei lem lo. Kanmah Falam sung lala khalah, kanmah Falam peng sung, Falam mipi sung khalah khin. Cun UCR i ṭan nan lak dan tete kha Malte i vun highlight sak lawk em maw? Aw, lungawi. Ka van rel sau len rak thei thiam uh la ti, CNO kan thawk ah kan Lairawn Laitlang tin kan rak thawk i, cumi ah a minung zawng hin Lairawn ah hin kan Laimi lak i tam bik cu kanmah Falam hrinhnam pawl kha kan si i, cumi kha kannih Lairawn ah khan kan base i, Lairawn ihsin nasa tein a thawk ihsin kan ṭang. Cutin ralkap kan rak hawl, cun CUG kan vak ti khan kan rak tuah nasa i, cun MJ ah khal khan Lairawn ihsin ti khan an ṭul an ti piang in ralkap kan rak hawl i ti khin Lairawn ah kan train i UCR i kaihhruainak in ti khan Falam MJ ah kan rak kuat. Cutin kan rak feh rero i, kannih kan ruahnak ah cun kan pupa ram a simi Lairawn, kan pu Con Bik le Tiak Khai Kam ti pawl, cun midang dang i siah rak khon ṭheunak hlanlai si kan ram tiin kan rak ruat ve i, cumi kha tunah kan claim sal kan ti ding maw si. Neingayi zong cun a vong sensitive deuh mai thei amah lawngte. Ina Laimi kan um hnu hnu cun kan pawlkom kha Chin National Organization kan si, kannih kha independent ti vek a vong si lo, national i feh kan si tikah kan nationality a umnak, kan Laimi umnak kha cu kan humhim a ṭul, kan humhim ding ti khal i kan policy a fehpimi a si tikah Lairawn hi kan Laimi kan tamnak a si i, kan fun khawmawknak bik khal a si i, cumi ah kanmah Falam hrinhnam pawl tamnak bik a si tikah hitawk ihsi hin nasa te i ṭan a ṭul timi kha mipi khal kha ka ron sim bet duh i, cun ramleng i ummi kan Lairawn mi le sa tla tu hnakin ka theih nan a dik maw dik lo cia cu ka thei, ka rel ngam lo i, mah lawngte duh vekin an active lo ti vek tla hi kan thei phah phah ṭheu tikah kha ti si loin, hi dothlengnak ah hin kan active i kan tel thluh a ṭul. Himi hi kanmah ram nuam ram ṭha ah kan thleng, asinain hinah kan mi le sa, kan thisen zompi, kan hnampi, kan cipi, harsa tampi a tang kan um lai, nan thlennak thleng cak ve, asinain thleng thei lo pawl hrangah ramleng ihsi khan kan tuah theimi cu kha mah le umnak cio i hla sak thiamtu in hla sak thiamnak in, sushi tuah thiamtu in sushi dawr in, truck a mawng thiamtu in truck mawng in, ral a do thiamtu in hinah kan do kei. Ṭhauhpua tuah ṭuan theitu in kan ṭuan kha ti kan zate kan ṭan rual lawngah tui kan tumtahmi kha kan thleng thei ding a si. Himi hi ka rel ringring ṭheu i kan Bible i in fialmi, mah le mah duhdawt vekin na innhnen duhdawt aw timi kha kan innhnen cu tunah cun kan miphun hi a si a ṭul i kan miphun hi kan duhdawt i, kan miphun hrangah kanmah hmun nuamnak i kan thlen vekin kan miphun Lairawn Laitlang i a tangmi pawl hrangah ram nuam ram ṭha sersuak, kan sersuahnak ding lamzinpi ah khoimi kan dah in ha kan tel thei ve timi kha mah le tel theinak zawn cio i kan ṭuan i tha kan pek awk a ṭul. Hinah ka von rel ding i ramleng lam sumpai thawh hi cun kan bang an harsa ti tla kan thei ṭheu i, kan lungawi tuk i, tu in thawh cianak cun kan pek, nan peknak, nan pek cianak pawl parah khan lungawi thu kan lo sim i, cumi bet ah ka von sim duhmi cu khalam ah har nan timi kha a har lo cu kan ti lo, asinain tui ṭum tla ke in kan nauhak pawl an feh hi peng 30 hlei a si, an kek hnuai hi a kek thluh, a puar i a kek thluh. Khavek ram hnuai ah kanmah khal in kan fehpi, kan ke kek ve. I cutin a phur an phur ram hnuai ah zan ah khuathim ah ruah sur ah, khimi kha ron hmuah la cu khalam i a har nan ti kha a har lo deuh kei maw aw ti kha ka van ruat i, ka van thazaang peknak ah siseh la ti nan nih nan nuam tinak lam si loin thawnginn i harzia theitu cu kanmah thawngtlatu kan si i, a harzia cu lo sim khal seh kan theithiam ban lo ding nain a har, kan har tuk timi kha in pom thiam sak i khalam ramleng lam i umtu in kan hnaṭuan ah maw khimi overtime te tla in bet sak bet i a theitawp i kan ṭan a ṭul hinah kannih thi thei mei dinhmun vanzam, harsatnak hnuai ah tampi kekar i harsa tuar i kan ram le miphun hrang i feh rero tuan um lai ah ramleng i unau pawl khan in thlauthla lo ding. Cumi ah UCR in tun khal ralkap kan khawm i kan tuah, training kan pe, rel ṭul lo ka rel pang maw cu ka thei lo. Nasa tein ground ah kan ṭang i himi kan CNO, CNDF a hlawhtlin theinak dingah, fang kan ei duh cun fang a tamnak lairawn kan pan a ṭul vekin ralkap kan ngah tam a duh kha si khal len lairawn ah kan mipi tam biknak a si. Lairawn ihsin kan sersuak thei. Curuangah tui UCR i kan hnaṭuannak hi kanmah cun kan CNO pi tumtahmi a hlawhtlin theinak dingah cun lairawn kha nasa tein kan focus a ṭul. Lairawn ihsin ei in a olsam, minung khal kan tam, cun thil tawlrel khal a olsam. Cumi si tikah hi ai nasa te i lairawn lamah kan rak ṭan cianak parah in thei lo men ding nan nasa tein theitawp suah in kan ṭang i, cuvek thotho in ramleng khalah lairawn pawl, lairawn ihsi ramleng a thleng pawl kan van ti mai kei cu, lairawn laitlang ti rel, compare lam si loin hi ai in kan active sinsin a ṭul. Lairawn ihsi khal in hi ai in kan ṭuan vivo ding i, ralkap khal tam sin kan suak ding i kan pawlkom khal a cak vivo ding timi kha ka ron rel duh i, nasa tein UCR hmin in hna kan ṭuan i, kan theitawp kan suah si timi te kha ka ron rel duh, ka lungawi. Ti, ADS tu hrawng te kan CNDF lut duh te pawl kha, ya tin vek si sang kha nan ong sak. I lut duh um bang sehla te, ya tin si an lo pe te dan ding ti vek te a um bang maw? Cule ṭhimnak ah ramleng ihsin te lut duh te sponsor duh um bang sehla, ya tin si an tel thei dan ti vek maw? CNDF ralkap lut duh te pawl hrangah. Aw, mi tuni mal lai ka rel zo i, ramleng ihsi ra lut ding hi cu kan rak ruat dah hrih lo i, kan mizan hrawng kha cu YouTube ka zoh rero i, Arakan lam pawl i ramleng ihsi lut an interview nak tete khi ka rak zoh i, an uar um zet i, annih cu an headquarters umnak kha a hawl in an hawl, KIA i an umnak pan thei dan ding kha anmah tein an tawlrel thu pawl le a hawl in hawl thu tiah khin rel tam nasa i, diriam um zet i, kan Laimi, kan mino tete pawl hi tampi cu nationalism ah malte kan tlasam deuh maw ti i ruahziknak khi cu um ṭheu. Amah lawngte himi khal kha kanmah hruaitu pawl i kan ṭan a ṭulnak a si in ka hmu i, kan mipi pawl miphun hrang i pek awknak timi volunteer thinlung kha kan neihter thei ding cun kanmah khal tui ai nasa te i awareness kan pek awk cu a ṭul rori ding ti kha ka ron sawm aw duh i, a si thei si le media lam tla ah himi thu hi nasa te i vorhsan, vorhlar i kan miphun duhdawt ding i kan zirh awk a ṭul. Kan DS in kan mizan i in simmi cu Mizoram i kan unau Mizo pawl cu an pian hlan ihsin an nationalism, an nationalist nak khi an keng tel zo. Tui ra piang lo hrih hman khi an Mizo timi an hnam duhdawtnak khi an keng tel dingin an zirh aw thei ti khin in ti khi mi khi ka uar zet i, cumi cu tui hruaitu pawl, tui a dam lai pawl kan ti kei cu kan next generation tiang i an thinlung kan kai harh thei dingin ṭuanvo kan nei timi kha ka van rel duh i, ralkap lut duh thu ahcun Lairawn ah khal contact ding tete cu kan pe awk ko. Kanmah a CNDF i hruaitu pawl khal direct in an contact thei cun CUG hmu tiah kan retmi khuatin palai kan retmi tete pawl ihsin khal in ṭasin in contact thei ringring kan si timi kha kan ti i, cun Aizawl lam ihsi khal sehla khoi Vairam lam ihsi a ra duh an um a si khal len kan tawlrel sak thei ringring a si timi khal kha kan rel duh i, kan miphun in kan lo ṭul, kan lo ṭul lawlaw tunah quantity to quality tla in kan feh a ṭulnak cang tla um ning tu hi lawlaw se ahcun mi tuni Pu Lian Luai tla i a ti sim rero mi hliamtuar tla kan um i, sinan hinah ground ah training le yang maw tun ongoing in a feh vivo lai i, cumi ah a ra tel thei, in ra telpi theitu kan um a si len, ral a do thei lo i ti zong si loin a ra lut minung kutke kim an si hnu nui kum kan fix mi, kan fix mi sung i an tel a si ahcun kan let khan thluh i mah le ṭuan theimi kor ṭhit tiang kan hei, ṭuan ding a tam tuk i minung kha kan ṭul lawlaw si timi kha cu hitawk sin ka ron rel duh i, kei cu ka cuti deuh, ka kha ti deuh, ka thluak a ṭha lo, ka thazaang cak lo ti lam le ka thiamnak zong a si lo ti kha a um lo. Hinah hin innsang kan si, innsang khat ahcun ṭulmi le sammi a um thluh i rawlsuangtu ihsin ek inn khur laitu tiang kan hei timi kha kan sim aw duh i, kan miphun in kan lo ṭul rori, CNDF nan hrangah sangka ong aw ringring pehtlaih theinak hi kan neihmi pawl ah in rak pehtlaih uh, ṭha tein kan rak lo welcome ding timi kha tawk sin ka run sawm duh, lungawi. Awle. Ka lungawi caan in peknak parah, tenak parah ka lungawi, tuzan cu hinah in kan tawp hrih ding i, nidang ah khan kan tong sal ding maw? Tucu Sui Siam hnenah kan caan kan ngap sal ding. Rei lo te, lungawi thu. Oh, okay. CCRC in in duhsak in run sawm tampi ka lungawi ti kha thinlung thiang tein ka run rel duh ka lungawi e. Okay.